Where your pikin dey now? Make I call my son. Odogwu. Odogwu nwa m. Nwa mami. Bịagodu, bịagodu. Oh, my son. Mommy. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Ah, this my Golden Morn don dey finish o. I need go market. We go go market. Ah, customer. Ah, my own customer, how you dey na? Na you come am. E don tey o. I no even dey see you, eh? Customer, you know as e be now. How your family now? Na you know pregnant women, everything na you chop. My customer. You know say I wan advise you. Okay. I go give you advice. You be my person, eh? You know say all these things, e no good for pregnant women, all these chop. Now, eh, I wan tell you something. You go dey take fruit, dey buy am for her. She go dey take am. The pikin go grow. You mean say you talk? Pikin go, if you see pikin wey me I born, my last pikin. Ah! So ma, where your pikin dey now? Make I call my son. Odogwu. Odogwu nwa m. Nwa mami. Bịagodu, bịagodu. Oh, my son. Mommy. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. You no see as thing gidigba for ground. Uncle, good afternoon. No. Customer, wetin be this now? Customer, which one be wetin be this? Na my pikin, my last child. Na this thing, na you take all this thing born. I say I dey take mango, fruit. Doctors no go tell you all these things so. No, na all those things wey you come for me, na you pikin, na you take am born. Yes na. I carry am 9 months, but you no see as him stand for ground. You no dey see am. So I no understand. You no get good plans for me. I no understand. Which kind talk? My customer, no talk too much. Where you dey go, customer? If na you pikin, you take all those things born. Customer. Even doctor no go advise you wetin. Where you dey? You no dey buy again. Customer. Mommy, leave am, leave am. Na so they dey do. You see, before you know na, you wan go born one rubbish, one thing wey soft, peke peke peke. Leave am. No mind am, woman. Hey, go back, go do wetin you dey do. Nonsense. Yes, so. I dey with my boss. Yeah, Ua. The mentor for the industry.